hata binoto partuturan. Mardalan do tulang hela nami. Gabe ma jala horas di raja i tulang nami Sitorus. I do tutu raja nami. Huria do ramba naposo, uso-uso do di angka na so umboto. Bege ma raja nami, sai tangkas hupaboa hami marga ni raja i, hula-hula nami, i ma Raja Siahaan. Mauliate ma di hamu raja ni boru nami marga Pakpahan. Di hamuna raja i, Raja Siahaan. Gabe. Dison ro do hami sian raja ni angguruhuna partutu, i ma Sitorus. Mula sadari on, di na manjalo pasu-pasu parbagason boru nami, boru, eda nami, eda nami. Sai parencon Tuhanta marhite na pesona. Loto, isaratan i ma i antong. Asa gabe ma tangga na siroi di hita i. Asa ngapung ma nang di Amanta Debata. Didok natua-tua, ndang taru jumpang, aha na pulang, mangan sian dia pe. Bere muli mangan kopi, tong do i pulang. Jadi oke. Raja nami, godang do hujalo hami, sinamot di portibi i. Otik so sadia las parrohamuna. Didok natua-tua, otik sititi tondi, godang do i sititi. Karena sadia pe antong raja nami, sinamot di portibi i do hujalo hami. Pasahaton nami tu hamu sibagian. Las ma roha ni raja i manjalo. Jadi on pe pasahat hamu. Jadi on pe pasahat hamu, aha do nami partutu marga Siahaan. Mauliate ma. Di gok ni las ni rohanta di bagasan ombas on, i ma di naung ojak bere nami marhasohotan mangalap boru Sitorus. Hata ni natua-tua na marpotpot do jabina martulang-tulang. Manang sian dia pe bere i mangalap boru, ro do i boru Situmorang. Mansai las roha nami. Nunga tangkas dipasahat hamu tingki on, i ma sinamot tintin marangkup i. Asa anggiat ma tong sada hita di angka tangiang tu Amanta Debata. Asa anggiat di bere nami on dohot di borunta on, didok Tuhanta pasu-pasu marhite keluarga nasida, keluarga na bahagia. Dilehon hagabeon maranak dohot marboru. Jala manang tua boru na mangaluga, mangaluga. Tongtong diramoti Tuhan, jala tongtong dilehon Bapa. Asa dohonon nami ma songon nidok ni situatua. Bagot do bahat, bagot do bahat, bagot do bahat, hita bapa na hami na manjalo, tu gandana ma ni amanta Pangabean. Asa bagi tangga tangga do, tu gandana siadoan, arungka do gabe, muda da ma da parsidoli, marhite partuturan tu bagot, marga Pakpahan, molo tangkas hita masipaolo. Bere, Tuhan do na baru. Ate, na, parjogja hamu, ai. Tapi yo, parjogja do hamu, ate. Jogja. Nah, alai na sangkap ni jolma, sangkap ni Tuhan i do na patulushon. Na pe jolo, na ni jolo, dua ni jolo, na pasukan. Ita hamu na bere. Hami di tulang rumah hamu na bere do, abagas jolo. Didok, dos rohamuna, sada rohamuna, pamungka parsaripeon na imbaru. Alani, dohonon ni borunta on di angka hagaleanna. Alai hamu na bere sipulu na di angka halobianna tutu ari ate. Asa, tanda ma holongmuna tu angka tingki na mangihut. Di na mangaluga ho keluargamuna. Songon i nang boru. Molo di jabu nami boru Siahaan do. Molo au na holan tingkos barang laho diberengkon, tu hami paboa, tu bapa, tu hami paboa. Ate. Asa, tu anak tu boru, di boru, di boru, di boru, na, tu boru, pas ni Tuhanta, tu hamuna, sahat tu na saur matua. Emma tutu. Jala, di na boru, di boru, tu na. Pinantikhon bujur ma di bohi, na biar tu dia tu mangalangka, tongtong ma na holan parsaulian. Asa sahat solu, sahat tu Indonesia. Nunga sahat di jolo, pas, saripeon i. Sahat ma hamuna tu hagabeon, sahat ma hamuna. Sahat ma direktur. Lain on. Ate, anak soli tu Debata. Pasahat di bagasan tangiang. Asa anggiat dilehon Tuhan ma ganjang ni umur, dilehon Tuhan ma hahipason. Sada hamu di bagasan tangiang. Mangidohon di angka berengkon ate. Asa gabe keluarga na marlas ni roha i. Di keluarga Sitorus nang di keluarga Pakpahan. Gabe las ma roha nami hape hulahula ate. Alai tapasahat ma i tu Tuhanta marhite tangiangta. Ate. Jadi mauliate ma di hamu ampara Sitorus. Nga las roha nami. Sada ma tangiang nami laho pasahathon ianakhon tu adopan ni Debata asa anggiat gabe las roha sahat di tonga ni keluarga. Mauliate ma sahat tu satu hotel tiga. Nunga sahat tu tano nami. Tingki marangkup i sahat ma hita tu angka sahat marroha. Jadi mauliate ma di hamuna hami partua ate. Di hamuna partua.